Hei, Olli on siin. Nüüd, eelmises videos sa nägid, kuidas ma tõin omal uue auto, kuid ma olin siuke kiusukott. Ma ei öelnud, mis auto see on. Selle asemel andis Keto paar vihjet, nagu näiteks, et see on universaal, manuaal ja tagavedu ja seal videos oli veel üks vihje. Nii et palusin ära arvata kommentaariumis, mis autoga võiks tegu olla. Nii et nüüd vaatame neid kommentaare, kes arvas õigesti. No nii, aga vaatame siis üle mõningased need kommentaarid, mis selle video alla tulid. Mingi mersu ehk. Ja see oleks ka nagu hea pakkumine, et tagavedu ja värki. Ja tõesti, ma olen varasemalt öelnud, et ma tahaks omale mersut osta. Muidugi, mulle üldse ei meeldi, ma olen varem kui seda öelnud, et mulle üldse ei meeldi mersu, aga ma tahaksin seda proovida, et näha siis, mis mulle ei meeldi. Nii et kui ma ütlen, et ma tahaksin vaheldust Bemmile, siis mersu oleks tõesti võib-olla hea tegelikult päris valik, aga mersuga tegu ei ole antud hetkel. Škoda Superb, väga tähelepanelik. Škoda on mul varem olnud ja Superbi mul ei ole olnud, nii et see on siis mark, mis mul on olnud, aga mudel, mida ei ole. Ja tegelikult see Škoda Superb on ju väga hea pereauto, ta on suur, mahukas, vastupidav äkki, oleneb, eks ju. Aga tõesti, Superb ei ole tagavedu, nii et kahjuks ei ole ka Škoda Superb. E39 2.5 bensukas ja unikas. Ja ka väga hea pakkumine. E39 on üks minu lemmikuid keresid, mulle haigelt meeldivad E39 ja universaal on põhimõtteliselt go-to nüüd lastega ja nii edasi. Ja 2.5 bensukas oleks asi, mida ma tahaks omada või 2.8 bensukas või midagi siukest. Küll aga praegu ma ei ostnud omale ühtegi Bemmi. Mingi E46 äkki. Jah, kui ma hakkasin esimesena mõtlema selle peale, et võiks nagu midagi suuremat olla, siis käisid küll mõtted peast läbi, et võib-olla võtaks E46 selles suhtes, et ta on ikkagi suht-koht, ta on väiksema sorti, ta on niisugune võib-olla lihtsam auto, aga ta on suurem kui on A3. Ja mulle väga E46 kered meeldivad, mul on olnud 2 tükki ja need mõlemad meeletult mulle meeldisid. Nendest peaks ka mingi moment tegema siis persooniluo. Aga ei, nagu ma ütlesin, et ühtegi Bemmi ma seekord ei ostnud. Uueks autoks Audi 80 ja oleks hea teada, mis minu uus auto on. Kõigepealt jällegi palju õnne uue auto puhul ja Audi 80 on selline lugu, et need on üks väheseid Audisid, mis mulle päriselt meeldivad, nii et mul on isegi neid 2 tükki. Ja lisaks veel sul on ka 2014 aasta Charan. Ma ei tea midagi neist, tundub uhke, tundub uus 2014. Ma pole kunagi ühegi nii suure auto, nii uue autoga sõitnud. Tahaks proovida, äkki oleks hea teile. Aga samas mulle meeldivad rondid. Nii et enam ei pea kaua ootama, juba selle video käigus saad sa teada, mis on minu uus auto ja kas ja kui ront see on. Nüüd kõik kaubirahad lähevad X5 alla. Vastasin, kui vaid üks X5 on olnud väga positiivne kogemus, just nimelt see frillis, kõik need tubli 3 nädalat, millega ma temaga sõitnud olen saanud. Okei. Aga jah, hetkel on see, et ma talle mingisugust raha ei panusta, selles suhtes, et X5, kuigi ta on üks mu lemmikuid, siis ma ei tunne, et frillis on see eksemplar, millega ma tahaks maailma lõppu ja veel edasi sõita. Nii et kuigi ta veel praegu istub mul kuskil siin hoovi peal, siis ma arvan, et ma ei pane selle alla rohkem raha, mingi moment panen ta müüki, aga näeme,
vaatame, mis saab. Aega veel on, maailma lõpuni natukene on ikkagi aega veel, jah. Rootsi Raud Volvo ja Aubi mahamüümine. Ja nüüd me hakkame lõpuks jõudma sinna, kuhu ma oma vihjetega tahtsin jõuda, et IKEA andis suuna kätte, et tegu on rootslasega, nii et nüüd jääb üle kas Saab või Volvo. Aubi mahamüümisega on see, et kõik toimus kuidagi nii kiiresti. Üks moment mõtlesin, et võib-olla peaks mingisuguse suurem auto võtma. Järgmine moment käisin ma juba uut autot vaatamas ja siis oli kõik ja nüüd ei ole Aubit enam minu käes ja mul on uus auto. Nii et jah, see kõik oli väga emotsioonide pealt, nagu mul ikka kipub olema. Ja jah, läks nii. Volvo. Okei, jah, see on Volvo. Saabi ma ei ostnud. V70. Ei, Volvo on õige, kere päris mitte. V70 Rimakas ja siia alla veel ka sükene pisike addendum, et vana tank, sa tahtsid öelda. Volvo ja vana tank, ma tahaks mõelda küll, et jah. V70 ei ja Rimakas ma tahaks loota, et ei, aga samas kunagi ei või teada. V70 bensukad on jõledad kütuseröövlid. Jah, seda ma olen ka kuulnud. Isiklikult ma ei ole sellega kokku puutunud. Mu isal oli V70, äkki oli 24 bens, aga ma olin tol ajal niivõrd väike, et ega ma ei mäleta sellest väga enam midagi. Peale selle, et isa kirus kütuse kulu. Minu auto küll on bensukas, aga ma veel kohe ei oska öelda, kas ta on kütuseröövel või mitte. Seda peab nägema ja eks mõnele inimesele on 15 liitrit 100 on ökod, teisele inimesele on 7 liitrit 100 on kütuseröövel, nii et oleneb, mis mätta otsast vaadata. Vana tellis Volvo. Jep, liigume juba õiges suunas. 700 või 900 seeria Volvo. Võtke kokku ennast, V70 ei ole ju tagavedu. Ja siin ka ilusti geto kommentaar all. Ja tõepoolest V70 ei ole tagavedu ja üks minu vihjetest oli see, et tagavedu, nii et see võib tõesti vabalt olla 700 või 900. Nii et jah, V70 on veoskeemi alusel välistatud. Volvo 945. Üks number läks mööda, aga me jõuame juba päris lähedale. Ei taha uskuda, et 200 või 900 Volvo, aga pakud ikkagi. Miks uskuda ei taha? Need on ju tagaveolised Volvod, neid tehti universaalina. Miks pakkuda ei taha? Paku ikka, võib-olla läheb täppi. Volvo 740 või 940. Juba kisub päris lähedale. Ei hakka üldse valetama, päris lähedale oleme jõudnud juba. Volvo 740, 2,385 kilovatti, bens ja ilus punane. Vot kus on špioon siia tekkinud kuskilt. Ma pole veel autot kuskil avalikustanud, mina seda kutti küll ei tea. Ja vana teab nii täpselt pakkuda, et ütleb mulle isegi, mis värvi mu auto on. Huudne. Kus kohas sa teada said selle? Ja špioonidest rääkides, vana hea kandiline Volvo, et mul oli ka üks siukene. Ma pole öelnud, mis auto mul on. Inimesed mul oli ka siuke, jumala hea. Siuksed spioonid tänapäevale. Siuksed spioonid. Teate, nii täpse pakkumise puhul te peate kohe üles tunnistama, kuidas te kaks teadsite, millega tegu on. Tunnistage kohe üles. Põnevusega jääd ootama ja mis iganes masin see ei ole, et see on äge. Äge on suhteline mõiste. Oleneb, mis mätta otsast vaadata. Minu jaoks on küll äge, võib-olla kellegi teise jaoks nii väga äge ei ole. Aga enam ei pea ootama. Lähme vaatame siis täpselt üle, mis auto ma ostsin ja lõppude lõpuks kõrvaldame ära kõik need kuulujutud, et Uljan sõidab siin mingisuguste Bemmidega või Mersudega või Volvo V70-tega ja lähme vaatame täpselt, mis autoga tegu on. Ja siin ta on. Minu uus Volvo 740 unikas, korralik laiba auto, just nii nagu ma tahtsin, sest et siia sisse mahub pere ära. Vähemalt ma arvan, ega ma ei tea, pole veel proovinud, lapsetool on seal, et ootab sissepanekut, aga ideeliselt
peaks mahtuma. Okei, Volvo 740 küll, aga mis ta siis täpsemalt on? Kapoti all on tal 2,3 liitrine bensukas 85 kilovatiga ja kui minu info on õige, siis see peaks olema Redblock, mis peaks olema eriti vastupidav mootor ja siis kui me vaatame nüüd natukene lähemalt, siis tal tegelikkuses on 5-käiguline manuaalkäigukast, et oleks natukene ökonoomsem kui need automaadid, mis hästi palju pidid kütust võtma ja võib-olla ka natukene töökindlam. Kõik need 85 kilovatti, mis mootorist tulevad ja läbivad selle 5-käigulise käigukasti, jõuavad siia taha rattasse, ehk siis see on veel see vana Volvo, millel on tagavedu, tal ei ole siin üleval neid tulesid, vaid on need pisikesed tuled all, mis minu arust näeb palju parem välja kui näiteks 850, mis oli ka muideks esivedu, mis mulle nii väga ei istu, mulle meeldib tagavedu nagu rohkem, isegi mitte sellepärast, et nagu peiki saab, lihtsalt mulle meeldib see tagaveo tunnetus palju rohkem kui esiveoli sama. Nüüd, kui ma helistasin sellele omanikule, et uurida selle auto kohta, et kas mul on üldse mõtet lootma jääda selle auto peale, siis oli see, et ta tõi mulle välja põhimõtteliselt 2 viga. Üks asi on see, et kütusenäidik paneb täiesti hullu, elab täitsa oma elu ja pole õrnamegi palju kütet seal paagis on, mis, nagu ma olen teada saanud, on nende 740-de või vanade Volvode puhul suht-koht tihe viga, nii et see tuleb korda saada. Ning mida ta veel ütles, on see, et ukselukud ei tööta, et uksi lukku ei saa panna. Õnneks ma elan maakohas, mul on eramaja, ma saan jätta siia uksed lahti, eks ma käin paar korda poes enam-vähem niimoodi, et ma jätan need uksed lahti, aga mitte midagi väärtuslikku autosse ei jäta, kuigi ega siin mingisugust suurt varastamist ka nagu ei ole. Ja selleks ajaks, kui see video juba väljas on, siis need ukselukud on vahetatud, nii et kui sa seda tahad näha, siis kindlasti subscribe mu kanalile ja siis sa saad olla kursis, kui see video ka välja tuleb, et kuidas neid lukke vahetada või mis ma siin täpselt ette võtan. Ja muidugi, kui sulle see video meeldib, siis sa võid sellele ka like'i panna. Nüüd, kui ma autot vaatamas käisin, siis ma avastasin seda, et see võti läheb tegelikult siia sisse ilusti, aga ta lihtsalt ei keera. Ja mitte ainult juhi pool, vaid ka kõrvalistuja pool. Võti läheb ilusti sisse, lihtsalt ta ei keera. Nüüd pagassilukk, see võib-olla tõesti on natukene läbi, sest et siia ei lähe isegi võti sisse. Nüüd, aga kui ma käisin prooviringil, siis tal tuli meelde, et võib-olla oli sellel mingisugune teine võti, mida talle lihtsalt kaasa ei antud, või kui anti, siis äkki ta lihtsalt kaotas selle ära. Nii et jah, nende ukselukkudega tuleb tegeleda. Mismoodi ma veel seda teen, kas ma vahetan nad välja või siis ma olen näinud TikTokist, et Ameerikas on siuksed kõvad lukumuukijad, kes muugivad selle luku ilusti lahti, jätavad meelde, mis asendis ta lahti tuli ja siis toorikust lõikavad uue võtme välja. Nüüd minul ei ole mitte mingisugust probleemi sellega, et mul on uste avamiseks üks võti ja auto käima panemiseks teine võti, sellepärast et ma olen sellega juba enam-vähem harjunud. Kirsikal oli tegelikult täpselt sama süsteem. Nii lihtsalt nende vanade autodega juba kord on. Nüüd proovisõitu tehes avastasin ma veel ühe vea ja kui ma juba siin kükitan, ma arvan, et te võite juba vaikselt aimata, millest see viga võis olla. Nimelt, see pidur siin jäi õrnad peale. Asi, millega mul on juba kogemust X5 näol. Nüüd ta jäi suht-koht õrnalt peale, selles suhtes, et see ei olnud tulikuum peale mingisugust proovisõitu, vaid ta oli sükene leige, võib-olla natukene ütleme soe. Aga mis ma avastasin nüüd peale ostmist on see, et mingisugune moment ta ikkagi tuleb maha, sest et kui ma koju jõudsin selle autoga, siis see velg oli täpselt sama külm kui ülejäänud 3. Nii et mis siin teha tuleb, kas support vahetada või piisab lihtsalt puhastusest, eks seda vaatame mõnes tulevases videos. Selles suhtes, et seda videot praegu ma autopersooni looks ei nimetaks. Selles suhtes, et
praegu mul on vist äkki teine päev selle autoga, mis tähendab seda, et ma veel päris täpselt ei tea, mis ta iseloom on, kuidas ta käitub ja ma sõidan temaga natuke aega ringi ja siis saame teha korraliku persooni loo. Räägime natukene headest asjadest ka. Hea asi number 1 on see, et sisu on suht-koht puhas. Ülikõva asi selle auto juures on sisemised ukselingid, mis on siin sees peidus, mida tuleb siit sellest hoovast tagasi tõmmata. Ning lisaks sisule, ta on väliselt vaadates on täitsa okei, ta kuskilt otsast ilgelt ei roosteta. Eks ikka on mingisugused värvikahjustusi selle 33 aastaga siia tulnud, aga see on pisiasi. Ülevaatuselt ta mingi aasta ei olnud ka läbi saanud sellepärast, et tal karbid olid läbi ja augud leiti ka põhjast ülesse. Nii et see omanik siis lasi karbid ära vahetada ja augud kinni keevitada, mis põhjas olid. Muidugi juttu võib hea olla, aga õnneks sattusime täpselt siis seda autot üle vaatama, kui ta vahetas rehvid ära, pani siia talverehvid alla. Nii et ma nägin oma silmaga, kuidas siit kõigist 4 tõstekohast tõsteti 4 tungrauaga siis see auto üles ja ta seal peal püsis, ei krõksunud, ei teinud teist nägugi. Nii et asi seegina, saab tõsta, saab möllata, saab remontida. Ma olen juba ammu tahtnud omale vana tagaveolist Volvot ja nüüd see on olemas. Kuid üks inimene veel, kes on väga suur nende Volvode fänn, on Geto. Nii et ma teadsin, et ma talle ette ei ütle, et ma selle ära ostsin, sest et ma tegelikult olin seda müügikuulutust juba Getole saatnud ja ta korralikult ilastas nagu selle auto üle. Ja läksin talle koju järgi ja ta ei teadnud, et ma talle sellega järgi tulin. Nii et vaatame nüüd kohe, mis oli Geto reaktsioon, kui ta nägi, et ma šüks iludusega talle järgi tulin. No nii, ma lähen nüüd Getole järgi, vaatame, mis ta arvab. Ma olen selle auto kuulutust talle saatnud. Ta ütles, et ta on kade, nii et lähme vaatame, mis on tema esimene reaktsioon, kui ta näeb, et ma ostsin selle auto ära. No, lähme vaatame, mis see Geto arvab siis sellest ka. What the shit? Jõr. Vana hea. Võtsidki ära või? Jah. Seda ma ei oodanud. Noh, mis arvad? See on päris kõva ju. On jah. Ja nüüd me lähme Ikeasse sööma, sest et rootslane ju. Ikeas süüa või? Joo, lihapalle. Nice, lähme. Joo. Noh, mis sa arvad siis? See asi on vaja peeneks lasta kuskil tänaval. Persed. See on siuke... Ma ei ütle, et lapsepõlve unistus, sest lapsepõlves ma kindlasti ei unistanud siuksest asjast, vaata. Lapsepõlves olid mingi Ferrarid ja asjad, aga no, ma olen 26 aastane ja see asi tegi mul küll südame soojaks täna. Peeneks päris ei lase, aga jah. Ma ei tea, vaatame. Esimene päev autoga alles, harjume. Noh, sõbra reaktsioon sõbra reaktsiooniks. Tore teada, aga ei ole tähtis. Tähtis on see, mida abikaasa asjast arvab. Nii et siin on tema reaktsioon sellele autole. Nonii, abikaasa esmareaktsioon uuele pereautole.
mis talle pole kunagi meeldinud. Ma pole veel näinud. No lähme vaatame. Normkirst ja... Jah. Ilus punane vähemalt. On, eks ju? Jaa. Õues oleme. Uue auto teisi ja... Ei no jaa, no siia mahub küll elama sisse ju. Sellega saab suvel reisima minna. Jah. Issakene. Uus auto, jah. Kas me võime sisse ka vaadata või? Jah. Vaatame sisse ka ja asju. Uksed on lahti, need lukku ei käi. Näidake on pagasnik mulle. Oi. Täitsa paar voodit mahub sinna. Väga hull. Miks siin mingi peaaegu õige rõht sees on? See ei ole õige auto. Vaniljakas või? Jaa. Ei, Volvole sobib vaniljale. No jah. Lämmatame sealt poolt ka. Auto. Oota, ja seda laps läheb nendega muidu. Nojah, ma tahaks nüüd päris ilmavalgusest näha seda ja siis võib-olla oskaks öelda midagi. Nagu pime on. See on suur, aga see tundus isegi nagu kopakam piltidel. Või noh, jah. Nagu mälus ja piltidel. Jah. Eks elame nüüd seal läbi siis. Pole ta nii hullu midagi. Sa pead ülikoonta kandma kogu aeg. Et see nagu õige vaibiga oleks. Muid on tööauto. Kui sa tahad, et see äge on, siis sa pead ülikoonta kandma. Küll laps jooks ära kuhugi. Oi, sa tahad kelgutada ja aitab autost. Kiidu! Siin ei ole soft close'i või? Ei, siin ei ole. No, mis arvad, meeldib või? Kuulsid? Meeldib uus auto või? Ma ei tea, ma ei näe veel, ma pole sõitu saanud ja värki. Et me räägime sellest. On ju? Oi, vaatame. Vaatame. Nagu ma juba mainisin, siis mingisugune korralik persoonilugu tuleb hiljem. Ennem üritan asjast natukene aimu saada, natukene ära harjuda ja siis saame koos üle vaadata täpselt, mis tas head on ja mis halba. Senikauaks aga, kui sul meeldis see video, sa võid selle like'i panna. Kui sa tahad näha, mis sellest Volvost edasi saab, siis subscribe'i mu kanalile, kui sa seda juba teinud ei ole. Ja alla kommentaariumites võid sa kirjutada tere Volvo! Siia juurde ma igaks üks mainin, et mult on paar korda küsitud, et kas ma see talv ostan Winterbeateri ja kuigi see on vana tagaveoline, siis mina ei tahaks sellest mõelda kui Winterbeaterist. Selle mõte on siis olla see, mis oli Aubi ehk siis minu nii-öelda asendusauto ja noh, vaheldusel Daily, eks ju. Nii et seda autot ma kohe kindlasti nii-öelda lõhkuma ei hakka. Ma ei hakka sellega mingisuguseid ulme drifte tegema. Üritan seda autot hoida enam-vähem heas seisukorras, et mul oleks midagi vastupidavat, millega vaheldusel liigelda.